nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. Chunginchungs Television zaucna bammei guay ta asei Chaga bu tuang zaeng 9 tuang kabi swmei cham The Tamenglong Times akhatni The Gaanphiu Mail tuang headlines pa ndauhlou ni. Manipur tuang Chief Minister Nongthombam Biren Singh rui dala nei hei relief camp khou bammei lairik nchamna nunc khang financial assistance tei nzan pat kan the. Relief camp khou bammei labour cards holder nunc khang ni mi tuang special scheme hei tiipat kan tuang the. History khou reyliangmei swna thing rui kasammei satellite tei tingpuk kauh khou mpatlou kan the. Mi satellite Lignosat twna kawmei hei International Space Station khou ruina mpatlou katuang e twna NASA rui dala nei sa ndauh kan the. Dala nei Liangmei Nagamei nam Konsakhul ke Lungwiram nam Kangpokpi District khou Kukimei rui Liangmei zati ntumei gaanv khat ru khou baanv keylou e twna sa kamei tei Foothill Naga Joint Action Committee rui action laa khang authority khou sakulou kan the. Tribal Youth Council Manipur rui state government khou ADC election hei katummei lungc khou taanc pat tho twna sa kan the. India rui human metapneumovirus, HMPV rui nangmei gaanv pangu tang kan the twna cham khou hylouna bam e. Dala nei Rongmei Naga Students Organisation Manipur tuang President Daichui Gangmei rui Rongmei CSO of Manipur tuang khin swna Lu Chongtingla Shimray, wife of Ningkhan Anthony Shimray, Longvibu NSCN, GPRN Naga Army, Ukhrul khou condolence service cham tiilou kan the. Khammei swna tingnei lam paan dau dat ne, changmei 21 degree to 8 degree Celsius, neimik loukhwang khwang puna minute 4 ruina tingzin tuang khang 4 na minute 44 phou. Gaanv khou nei gay mung gay, zimang tingpuk nthan de. Asei tuang kabi swmei cham thu khou ruina ngalou the, zauclouna bammei guay ta thank you the.